demain, je t'embrasse. Lou, je te remercie. Excusez-moi. Bonsoir. Oui, je vous ai vu, vous savez. Je sais. C'est maladroit, mais je me demandais si... M'en dit quoi, qui j'étais? Il y en a beaucoup. De qui parlez-vous? Des possibles. Ah non, mais vous vous trompez complètement. Si je suis là, c'est... Si vous êtes là, c'est pourquoi, si ce n'est m'inspecter d'un peu plus près? Je n'ai fait que suivre une intuition, excusez-moi. Je ne voulais pas vous offenser. Attendez. De quand êtes-vous? De quand? Excuse-moi, je dis n'importe quoi. De l'après-midi. Envisagez-vous de me sauver, las, à vos pieds. Vexé, je vous voyais, vous m'aviez versé divers aveux et vertueux essais, laissant penser. Mais après, vous m'avez laissé la vivoter entre vous et mes si éventés, lâche, oh baiser défait. Vous vouliez m'éviter l'échafaud, vissé à votre coup de salaud, niché à la plaie. Mais après tout ce que je suis, la fille de l'après-midi. Oh oh, pourquoi ce compromis sans clair ou sans connerie, la fille. Esquivez-vous mes lèvres éveillées, sachez l'attente sans regret. Je vous en veux, vous m'avez vu nu, livré le ventre et livré sans plus sécher l'étreinte détachée. Tout était convenu, vous saviez, prêcher le verre quand le mot virait. Vous me lisiez, Marivaux, moi le buvard à l'ennui dévié, vous le bavard aux élans mauvais. Nous étions beaux, oubliés tout ce que je suis, la fille de l'après-midi. Oh, oh, pourquoi ce compromis sans clair ou sans grainerie? Rendez-vous vendredi. J'éviterai les bris de vous et de cet amour. La, je suis la fille de l'après-midi. Je l'ai bien vu se désabuser, la triste fille au balcon percé, lavée d'attrait décousu. Mais la baie vitre est vite à couper, cours à la bavure à lessiver, fin de l'ivraie. Je reprends tout ce que je suis, la fille. Envisagez-vous de me sauver, las, à vos pieds, vexée.